única, eu inexistente. É o que me faz sentir prazer, é o que me faz enlouquecer, é o que me faz querer viver. I pozdrav svima ljudi, dobrodošli novi klip na Mičko kanalu. Ljudi, kao što vidite, danas smo opet u CSGO, ali danas nećemo igrati ni competitive, ni deathmatch, ni ništa od toga, slični Faceit. Danas gledamo nešto sasvim 16, a to je Overwatch. Kao što vidite, sada da ga downloadam i da gledamo da li neki igrač kojeg su oni reportali ima hack. A vi napišite u komentarima da li ima ili nema. Izvedite ljudi, malo sam bolestan, šmrcam i tako to, pa da ne zamerite. Idemo da gledamo Overwatch. Klip, malo, da se nešto nešto. Vidim, nije vam se nešto svidio competitive pregleda, malo svega. Nešto ću morat da smislim da dobijem pregleda. Da vidimo je li ovaj lik cheater. Samo moment, koji meni namestano. Po meni, ja mislim da je kada ja cheater. Jeste, da je cheater, jeste. Ovo je cheater. Da je malo sumnju, malo više. Ljudi, ja sam neki chips jedem, grickam tačnije. Ljudi, danas smo streamovali na Twitchu, u dva gima karakterima, oba dva smo izgubili, ali stream je bio dobar. Po meni je ovo cheater. Ne znam šta vi kažete, po meni jeste.
Pa ne znam, sad mi se nešto ne čini da sad pituje. Ja mislim ljudi da je ovo neki smurfer 100%. Zna dobro da vam tapu i to je to. Da on ima neki cheat, on bi znao di su, ali on bi baca bombe tamo gdje treba. Ja sam primijetio da on baca bombe bukvalno tamo gdje ne zna di su. Ljudi, meni je ovo tako dosadno, gledam, kad znam jednu tistu da nije cheater ovaj lik, stvarno ozbiljno nije. Pa ništa ljudi, to bi to bilo što se tiče ovog klipa, vidimo se u sljedećem, ćao!